Pankhani itikire pa comment pa social media pa ndipona kuti siwonse amene amazindikira zinthu kusiyanitsa kuti ichi ncha fake ichi nchoonadi. Nkhani ndiyoona nkhani ndiyonama, siwonse amene amazindikira. Alipo ena amene china chilichonse chimene angamvecho amachikhulupirira kuti yes ichi ndiye makuti ndi pali mauthenga ena amene ndithu anthu ena ma activist ena amakonda kupereka kwambiri mauthenga kuti wakhasa kukhala kumaganiza kuti koma kuti zimene zizi okay chabwino mauthenga kuti opseza aja kuti pakuti ndekuti zatere tikuti zatere ndiye pangasa kuti anthu abwerere mbuyo komanso agwe olesa. Komano chilimbikiso chimene chili papa ntinena kuti akuluakulu tiyeni ndithu tikavote. Tiyeni pa tsikuli pa 16 September tizatuluke mwaunyinji tonse kunyamula khadi lathu kupita kukavota. Basi nkhani atinapompo tikavotera amene tikumufunayo kuti ineyo kumtima kwangako mmene ndikuoneramu ndikuona ndivotere ujeni ujayu ndi amene ineyo angandithandize. Nde muli mosema komano let's go vote. Tiyeni tikavote. Uthenga ndi umenewo. Mwasula bwanji amalala nzanga kupena kuli wonse mmene muli. Cliff Chinyama chigawo chino chakumasana. Okay, panthawi ino ndimangofuna ndinenepo chinthu china chake. Kwambiri chinthu chimenechi chifikire kwa ma activists anzanga komanso wina aliyense ndithu amayuza platform ya social media. Pali mauthenga ena amene timafalisa amapereka mantha kwa anthu. Amene pa 16 September akufuna akavote. Kuipa kwa mauthenga onena kuti yayi Malawi Congress Party yapanga yauza asilikali yadulusa asilikali kuchokera kuntakataka polisi. So wina adu kumuuza nkhani yokuzana apolisi kapena asilikali ngakhale asanalakwe amangoganiza zokuti angopewa. Zosalira zache anthuwo sazatuluka kukavota. Pameneponso tikupha chikhumbokhumbo chathu. Tikuziwa wina yense akuziwa kuti Malawi Congress Party ndi yankhanza and imapanga zinthu zawo mwa against. Koma tikafika pomamemeza kumauza anthu yayi asilikali kuntakataka polisi kuntakataka zimenezo zinako kuthekera konena kuti anthu azachite mantha asakavote. Zosalira zake oluza tizakhalanso ife amene tikufuna kuti zinthu zitani kodi zisinthe. Uthenga wanga ine kwa Malawi wina aliyense ndi voti yokha ijaiti inayo ife kachiphaso kacha komwe tingathe kusinthira zinthu mdziko muno. Mdziko muno mwachitika zinthu zambirimbiri. Mizimu ya anthu ajawo 9 amene anaphedwa kuchikangawo pakana pano pa chilungamo sichimatani kodi sichimadziwika. Sikudikiratu kavoti kamene kachako kwa munthu wobadwa omva chisoni amene mumtima mwache amaziguguda pa mtima ndikuona kuti ingozi imene jayo china chake chinatani kodi chinachitika. Ndi nthawi yonena kuti adzuke mmamawa apite akaponye voti kuti owinawo azangotipangira chimene chichi ndi zitukuko zomwe ife timakhala tikuzisowa pakati pathu. Koma tikachuluka kulankhula zopseza zotani this that ndi anthu omwewo amene tikuwamemeza kuti akatani kuti akavote. Koma tikauza mawu achiopsezo awira ukavota ngati azinena kuti zinthu zavuta kale ningokhala ndipewe zinthu zambiri
chifukwa ni mavuto anthu akuvutika m'mizimu kusamalira ana awo kuti apeze chakudya malingana ndi mmene zinthu zatani kodi zadulira ndiye munthu uja ayambe kulingalira kuzunzika komwe akuzunzika kuti adyese banja lake ndiye azikamva kuna kuti ali kokavutako kuli asilikali amene azikapanga za anthu a opposition kapena azikapanga zinthu zosongonekera apita afuna kutani kodi afuna kupewa kuti azikasamala banja lake zosatira zake tikuwinisa anthu amene ife sitimafuna kuti akhale chani kuti akhale pa mpando nthawi inoyo ndiyo akopa tiakope nani kodi tiakope anthu amene akupita kukatengapo mbali pa 16 September kuti adzuke mwaunyinji akachonge mwadongosolo malinganaso ndi mmene wina aliyense ma platform osiyanasiyana ngakhale azisogolera azipani akunenera kuti kachongeni mu box muja chala chisatani kodi chisatuluke jenewalo mukawika fingerprint yanu yosesani kuti muike kandithu ka inki konverera kuti pamene mwadinda mkatikati mwa box muja isafalikire kupita outside box mpange point ka box kwa munthu amene iniyo mukatani kodi kwa president amene mwamusankha kuti mumuvotere kapena kwa councilor amene mwamusankha kuti mumuvotere kapena kwa member of parliament amene mwansankha iniyo kuti tima kwanu kuti mumuvotere kapangeni zinthu zomotani kodi mosamala nthawi inoyo ndiyoyenera kuti tiziphunzitsana zinthu ngati zilizo kodi zinazi zomaopsezanazi sizingatilengere patali tikuyenera kupanga zinthu zathu mosamala inde platform ya social media wina aliyense amatani kuti amatha kulankhula chomwe wadzuka kuti achitani kuti achilankhule koma tikuyenera fe ngati tili ndithu tikufuna mafuno abwino a dziko linolo kuti tikufuna kuti ulamuliro uwu usinthe avoid kunena zinthu zokuti anthu zitha kuwapasa mantha pa 16 September akamapita kukatani kuti kukavota tipange avoid tikufuna ife mdziko munomo wani chilungamo cha ndege yoti inagwa bwanji kuchikangawa chiziwike atisovere mavuto amene timakhala ankhani njala yomwe ili mdziko muno forex irani kodi ipezeke mafuta mdziko muno atani kodi apezeke ndi zinthu zokhazo zomwe tikuzukira kuti ifeyo tikamadzuka pa 16 tikapange tisaopsezane